Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík, 12 mac, 2021, añí Nur Fattor Killa, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Noya talor ham óiye, statement e ham goijjé, Rohingya bóle Mog bagire fóti ar theng diye, mani tabbe goijjé. Zindigi bór mari dóri Bangladec far gorai diye, Rohingya bóle er fóti ar theng diye, mani dami cai goijjé. Wokto aiyónor fóti, er fóti hát milai dibo en hoddé, hoddé íba ki hoi faro né, íba military. Dui fati, tin fati, e bagiye en goijjé, e kamiyab or femi, beggún ki? E bagi hoddé íba military. Cúruttú yó hoiyí, kissú maincé independent hóbor tuledde tálla ítara hoi no fare, añára gun independent hóbor no. Maincé zendilla buzír eri. Tóile e bagi hoddé íba hítarar koumolla híba. Ítarar koumoré beggíne hoódde ki nizor koumoré develop goríbolla gorédde. Añárattú kissú manúic asé, nize musolman zodi dabi gorí ar kúal ódde óileyo, kúal adde óileyo, ítara Mogoré develop goríbolla, Bormaré develop goríbolla saá. Mani ki Bormaré, ede asé, Bormaye ziyán mage, Mog kafere ziyán mage, yían guñça beggín di félai. Yar baade no hítattú ham uán hásil gorí luwa foré, honnán fan borok dak, góror dak, biya cádir dak, dak ziyán asé yían luwa foré. Tarár maincé endilla hodún ham gorér ehón, zodi se Rohingya thaimot fana gorab mazé e bagir fóti át mila forer en hoddé óilodda, ítara milai zaibo, lekin tou Rohingya thaimot mazé sañt diyóre age decóttare nejat no dilaibo, decóttare de asé, Allah saile fare, decóttalla buliyóre ham in no goribo. Añára hoité saidde ki, ó Allah, ziba hók híbare rak, batel ziba íbare dóngco gor, ó bi sugor muúnti. Cahe íba añí ói, ya añár ahal ók, ya añár faijja ók, ya añár decótta ók. Zibáye guñça decólla koumolla ham gorédde, tui íbare basai rak. Zibáye ham íba nogorér, zibáye motolobolla, nize rutballa, nize mumikká zaibolla, héndilla kessú ekkán ham gorédde zodi óile, ya Allah, óile tui íbare hedayot de, worna tui íbare halak gor. Kiyólla buli hoidde añára magidde, añára duk faite, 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 añárar gín añárar dile ar bordac nuaiyé de, añára bordac gorí nofarí de, hé tottor ói zargói de, hé duún mosibot ókkol añárar uore ai zargói. Tóile étalla añára nizoré nize ki báfidde, ya Allah, ya noóile tui muúnti zibáye hóraf gorér íbare halak gorí furai féla, worna íbare hedayot de, añárattú hámaká dec lager, añárar ekkán dec de. Mog bagi hoóde íba óiba óine no, Mog bagi edde military óine no, yían só. Monduk mazé, Mongdur mazé ekkán zagar mazé de asé, manúic dóijje Mondur cóorottí, thoonottí eriya. Manúic dóijje, dóijje de eppuillaiye. Eppuillaiye manúic dóijje de híba. Siddar fara wagaira wagaira, ata asé fara asé, dintu dóro na, nam kiyá hoitam. Toi manúic dóijje de, intu manúic dóre, Busidongottí manúic dóijje, manúic íba gáñthir mazé loon no fa. Eçé zibá manúic dóre, íba Mondur res ekkengot, Busidongor res ekkengot mazé loon no fa. Otoso dóre de, hone, na, BGB, Bormar Border Guard Police ziín asé íne. Lekin manúic íba hoçé loot fa de, Mamra, Mampu hoó de eçé, zeçé niki tará sekkén bainde Mog bagi ókkole óuk cóuk gorédde. Tará hoó diyé de ki añára hoó de ubar de feiyan cómot banai, folana banai, dasana banai, añára court kasari banai, añárattú bisar goríbolla manúic asé, añárattú beggún jayes óiye en hoilde. Hítara héçe zaiyóre manúic íbare ziyól der, fáñci der, moddima gorér, en gorér, on gorér, moddima lorer, sorer, zedún gorá forer íba hoçé Mamrat zaiyóre. Manúic dóra foredde, ze elakat óibo goi manúic dóijje, dóijje. Dóriyóre, yíantu dóri, military ók, fulic ók, dóriyóre, e bagire gosái de. E bagiye híba loi zaiyóre, hoçé loi zagói de, keéngorí loi za. E bagire keéngorí de. E manúic íba dóriyóre hoçé zagói de, ekkubare Mamra mazé, moddima héçe. Dalal dóille héçe dóra foribó de, ham goille héçe gorá foribó de, héçe no. Endilla ekkán agiyoi wokto. Tóile endilla woktot mazé Rohingya dóre de híba, intu zodi Mog bagir átot zaiyóre Mog bagiye bisar gorér en hoilé, dóredde yó militeri, fulic fiyadaye dórer en hoilé, tóile íba Mog bagi roil né, híba de militeri bagi tueppa gorí ore sekkem banai de Arkanore ócuk goríbolla. Hotá buzón niya? Toi íba agottú lotá hoiya asé. Tóile héndilla uggúa maincór sáñt dibo hone? Rohingya ódode. Hone? Hín ódode Rohingya. Ene, tóile ítara sáñt dedde héndilla manúic hínore tuáñra hode Mog bagi sáñt diya foille sáñt dim de, Rohingya thaim óiba, báñgi zago boro fán añára kucíc goríyum, statement tuliyum, añára kourte háte bisar diyum, hín bekkín gorí zaiyum, ziyán gora fore, lekin añára dase tó ítarare kamiyab óito nodiyum. Héndilla hoódde manúic beci. Tóile héndilla hodún Mog bagire sáñt dedde. Añára Mog bagire sáñt ditam buli ore agottú loti, Mogor fóñti tái zaitam ba agottú loti. Añára kapka decót tái faittam, 78, 75, 72, 71, 96, 94. Ín honó uggúa rifuzi añárattú ówa no foittó Mog bagi sáñt ditam buli. Aziya ere Bangalot aiyóre rifuzi boni baade, beggún céc gorí ore baade, kissú faibar ottó óiyer ar. Óir mouka boner, samottí bonibo, héndilla woktót mazé manúic íne Mog bagire sáñt diya buli din de, Rohingya thaim ore sáñt no dim en hoódde óile. Te tarattú íba buza foittó, ibá uggúa, ibá uggúa, ín to añárar koum, añárar báiyain, kamiyab óile de añárar láiyo goríbo falla. Tarattú sóuci iyanor mazé, demakor mazé raká foittó, ehóno thaim asé rakíba. Rohingya thaim ore hoddin añárar báiyain, añárar futezi, añárar farailla, añára. Tóile añára hórafi goijjí yá no gorí. Hom se hom tará kamiyabot zadde no zogga, añára gín arzon kamiyab, arzonor kamiyabi dei no fare. Cótor mazé 90 zone zodi sáñt dile yó 10 zon uldha táke. 10 zon din táibo, tóile tará ki hoódde? Tará hámaká Mog bagille sáñt diyum, dorhar foille, tói taráre añára kamiyabit foóñsi no diyum. Kamiyabir mazé foóñsa foredde óile añáttu foóñsa foribó. Tará zodi añáráre loi zadde óile yó añáráre kamiyabi sithi yián diya foribó. Tóile añára kamiyabit foóñsim de. Taráre sáñt dibolla héndilla niyot de beci issá, buza zadde haze harbare. Tóile manúic dóre na seka iye, giya na seka hoi BGB iye, córika uggúa ri kompani. Mogor átot zaiyóre loi faren hoódde, ibá gom gorí buzíso. Héndilla maincór sáñt dedde hítarare tuáñra sáñt kene dór? Buzí fara foribó de, héndilla maincór sáñt dedde hítarare, Mog bagire sáñt dedde hítarare, añára Mog bagire decót sáñt ditam añára no foittó de no ni. Yá Mog bagire sáñt dedde hítarare tuáñra sáñt keéngorí dór? Fañs zone dó. Tuáñr Allaré tuñí mataiyóre házar nazar gorí fusár goró na. Ya Allah, aññí gorí diyán ki sóiyi ór náki uldha ór? Sóiyi ór náki uldha ór? Toi Mogor. Híyan beggúnottú báfa foribó. Goródde decólla, goródde decólla, decólla zodi no boniyóre zodi, proyozolla no boniyóre, decóttolla no boniyóre zodi tuáñr ekela háilla loi zargói de óile, tuñí balai zagar mazé bura bodola faiba. Allar torfóttu deri nái. Koumor bodduwa bura bodola faiba, deri nái. Tóile héndilla hodún manúic iín kamiyabi añára aziya 70 bosór lóti kamiyabi, 80 bosór lóti duk faidde, kamiyabi no faidde kiyólla? MB Azhar sábe hoil, hóde añáráre, añárar thaimor mazé añára forikká lamai felaiyóre kuruil maijjé de. Uggúa MP sáb, be hódde hañdi hañdi buzádde, hóde añárar thaimor mazé añára kuruil maijjé de kiyólla? Forikká zettór mazé uiththé, forikkáre lamaibálla bóliyóre añáre MP diyé. Aró Monduttú fólana diyé, Busidongottú fólana diyé, hodúnoré MP diyé. Ziín 10 kelas foijjé, no kelas, 10 kelas foijjé, híinoré ki diyé? MP diyé. Fañs kelas, só kelas foijjé de híinoré PRM diyé. Fañs jomaat óiye, sair jomaat zará foijjé, hítararé ki diyé? Mufti. Jomiyotul Ulumor sodor de Jomiyotul Ulum diyé. Hé sular gua, ehón gua no. Ehón zibá asé, híba de alok hotá. Hé sular mazé hítararé Jomiyotul Ulum buli hoiyóre banai diyóre, Jomiyotul Ulum uggúar sodor modor héinla gorí banai diyé. Ubáre hát kelas cán no fore, fañs kelas, só kelas foijjé, hítare PRM banai diyé. Ze no kelas foijjé hítare MP minister banai diyé. Te hóde tuáñra ebar zo, tuáñrare añára ze tuáñrattú ziín lage ín faiyó né, koum lamai félai goi murattú. Te hóde añára aiyóre koum híinoré kedainna diyóre murattú sab lamai félai de. Híin lamai félai mottor añár MP giri ói giyói, uitar, de asé, ar oinno oinno zar zar ham taré taré dil dibe, ekdom hári loi félai. Kaththán foijjonto loi félai. Toi añárar théngot añára kurul maijjí de, ó bái ókkol, ehóno thaim asé, zar théngot te kurul no maijjó, zar théngot te kurul maille, théng haçi zaibou de ottót bar gorí loi zoinna no faiba. Bar gorí loi zoinna no faiba. Kiyá théng yián tohóno kurul maille siri zaiboi. Ar théng sára añçiba ki loi? Nizor koumot, koume ham goródde yíanor uore tuáñra statement wagaira wagaira, dhoilla bodhoilla zettaran faro ettaran gorór. Kiyólla? Théng sai kurul maródde. Buzabuzi no gorór, matamati edde maramari goródde. Tóile cis híyan zar théng saite kurul maródde óile Dhaka bazaror manúic no táibo. Kiyá ite itar théng sai maródde óile mollai kira aibó? Honó UN, NGO fenjiyo aiyóre añáráre ham no dibó, no goríbo. Kiyá añára koume koume maramari de théng haçi félaiyi. Yá honó mikká zaiyóre haçi za foredde óile zaibar surot nai. Théng haçi félai de, toi ar ekzonor fiçe uore loi za foribó. Híte tuáñre, tuáñr báiye edde tuñí nize haçi zaite de engori loi zaibó né? Han sissar buli hoi mela mari ere eri zaibói. Mane, iya ikepra loiyóre solgói, en hoiyóre e bagire sáñt dodde óile. Toi bái ókkol, cis híinore buzí fara foribó. Hár ottór mazé Allattú dua magódde, ya Allah, zibá sóiyi kamiyab gor, zibá na sóiyi híbare hálak gor. Amin, bekkúne amin hoó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.